To trzeba z ketchupą jeść. Nie masz na wieczorku na jeść? Nie, ważnie. Halo. Chodź, Awikej. Ej, Rychonku. No, idziemy na motor. A ty chłopiec, zaś to rakowi dio. Nie wiem gdzie się. No. Sida, hej, pas sobie daj, bo stopni już. Weź się może, ani cygat się nie dam. Czas się dać papać. Asi ryżu. Dobrze. Sadzimy się. Maska, kiedy bude seks? Kiedy bude seks? Kiedy bude seks? Co robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? To jest ona! Mój sąsiad. To jest To ona! ona! Sąsiadka. Pytam, co to jest ona? Sąsiadka. To jest ona! Co robisz? Miałam frajerka. Miałam frajerka. Hej, co robisz? Poczekaj, nie wychowaj, nie wielki już. Jaki wielki? Tak, się ty dzigala za tym razem, to się mała. Pytam się, ty ja czekaj. To się mała, ty razem, jak się dzigalają, to nie może. A ty kiedy masz roki? 9. Hej! Wypatrzę wieczorem, bye bye! Dobrý nepán. Pán policajt, stala som taká malá tragédia, že môj syn, maloletý, sa jebal s jednou pani, ktorá má už 49 možno. Ako to vyriešime? To zoberiem, naštartujem auto a pôjdeme spolu tam. Dobre, rýchlo choďte na štorné auto, po Amančilo už nervózny. Piči, David. Alebo urobíme to tak, môj manžel už ide, zavolal mi dneska. No nie dneska, tak tam mi volal. Pôjdeme spolu. Do... Už? No kde si ten lobo? Policia čakal, už nervózny tiež. A kazala ci się odkoczyć, kazala? Áno, už ideme. Ona, počuť, čo povedal chłopiec. Ideme. Syn? Že on ju zobere, keď je to už hľadá minú zobere. Aj Bože, no dá. Pále, tu je to, ty? Tak hrošný, či teda, ne? Čo s tebou mám robiť? Pán policajt. Je toto normálne? Počkej. Čo si jej povedal, že ju tu chce zobrať, nie? Tu bola svoje mamky, čuj, ja ti stále ten dočítaje. Ja mám s tobou už 17 detí. Všetky dospelý svet. On je 18. To je tvoj, ty si nedzíhala zo mnou. Pamätaj. Jak to môžeš kázať? Pamätaj, ty si nedzíhala. Jak toto môžeš kázať? Tylko chlapca cutujem, žebyś znał. Ja chcę ocenić, za kto ją cygał. Však všetko ty nos. Ale za kto ją cygał? To. Nie znasz. Co ci? On. Ja mu jedno. Nie, za kto ją cygał, mamo, ciszy ty. Ojciec. Nie, ja ci powiem prawdę to. To. Powiem ci prawdu. Ja się spał z Miszką. Miško. A gdzie? Czekaj, on tu. A! Musimy kanała 17 roki. Dobre? A rozkaż mu. A wtedy żenu, a ja podzygam żenu. Potem ocet. A potom. Ja mu powolę, da się na podzygam żenu. A powiemy tak. Vyriešime to tak, ide so mnou, ideme pre tým chlapcom. Nie. Poďme. chodź, Ona idzie z moją żoną. Chodź, donesem, a on powie do oczy, że ją chce. To beremy, a idziemy na svadbu. Nie. Ta idziemy tam. Dobra, chodź, ja za Ideme, ty sa obleč. A pekne. On, čo nedělal to? On. Nie masz Chodź tam. table. Ja idem tam. A on gdzie býva, hej? Oranžová. Oranžová? Áno. Dobre, idem tam. Dobre, daj si pozor. Musíš. Hej! No hej, oranžová si povedala, tak tu. Áno, ale mu rady. to je Nie sa oranžová. takuj. Máš málo rokov, nie sa. Až do svadby. Hej! Ukáži ju. Až do svadby. Dobrý. Áno. Tak to môžeš ísť. Hej! Hej! Nebola svadba. Aj, dáči. A tu. Ty máš no? Áno. A ľubíš ho? Áno. Ľubíš ho? Aha. A poď, chceme piť. Takoj pic. Takoj piť. Hej, nie piť. Bo ja nie mam pieniędzy, kup ty panienku. Počkaj, neláskaj ma. Chcem psa. Ryžu, Áno. chyžu máš? Chyžu máš. Podpíš na otca? Nie, Naďo. Otca. A prezvisko náš. Rozumel si? Náš, rozumieš? Áno. Mám to. Ideme tancovať. Hej, čo robíš? Ja som chlop, čo robíš? Telefon si vracím. Ja som chlop. Ty môj...